Faatalofa atu Talafola Radio Samoa i lenei foi taeao, malo le soifua manuia, usi mai a lau faafofoga o tala o le Aso Faraile. O le aso e amata ai polokalame a le Scopa NZ e faamanatuina ai le 70 tausaga talu ona faavae mai le Kolisi o Samoa. E le o se taimi muamua lenei ua faamanatu ai i le Scopa nisi o tausaga iloga e aulia e le Kolisi. Peitai, o le faamanatu ai o le 70 tausaga talu ona faavae mai le Kolisi o Samoa, na saunoa ai le susuga i le Peresetene o le Scopa i Niu Sila nei, le Afioga le Aupepetele Talai Junior Lene, ina ua fesiligia le sui o le Radio Samoa. O se avanoa e mafai ai ona toe mafuta faatasi teine ma tama tuai sa o tauina i le Kolisi o Samoa, e faasoa ma faaolaola le olaga tautua aua ni fesoasoani mo le aoga aemaise galuega faatino a le Scopa NZ. Taua foi le Peresetene, o le polokalame o le faamanatuina o le 70 tausaga o le Kolisi o Samoa e pei ona tapenaina. Ua fuafua foi e faailo ma amanaia ai sui matutua o le asosi i Niu Sila nei, po o i latou sa lagolago pea ma fesoasoani i mea fai a le Scopa NZ i le 5 tausaga talu ai. I polokalame o le itula e 3 i le aoauli nei, o le lotu faafetai ma le feiloaiga o le 70 tausaga i Malaeola. O le aso a taeao le itula e 7 i le taeao, o le faamalositino i le Manukau Tennis Court ma le malu o le taeao, ma taualuga ai loa i le taumafataga i le afiafi lava a taeao. Suesue le maliu o le tinā Northland, lea faapea na fasi o tia e se tasi. Afa le itula e 11 anapō, na oo nei ripoti leoleo mai Kaikohe, e i ai le tagata ua alu atu faamalosi ma faavevesi se tasi o aiga e aunoa ma se faatagana. I tala le News Up, na oo ai i se tulaga na faamanualia tigaina ai ma se tasi o tagata o lea fale. Ona o le tuga tele o manuaga na maliu ai lava ma le tinā i le nofoaga e ui i le taumafai atu o le aufaigaluega e laveai. E oo mai i le taeao nei, e le i maua lava le na faaoolima i le tinā ua uma lona ola. O le a fesoasoani le Malo o Niu Sila i pulega nuu faaitumalo e ala i le toe faatau ese mai o fale o aiga mai nisi o nofoaga e le o mafai ona toe fausia ai. O ananafi o lea ua faailoa e le Council e Hawke's Bay le faafanua o pitonuu nei e lamatia gofie pe a toe afatia pe lolovaia i le lumanai. E le o vaega uma o Hawke's Bay lea na faaleagaina o lo o agavaa i lalo o le puipui 3, lea ua faatulaga ai nofoaga ua matuai maualuga le lamatia. O se taumafaiga na faafetaia e le Minisita o lo o gafa ma galuega toe faalelei o le afā, Grant Robertson, ma na ia faailoa ai o lea o le a fai e le Malo feutagaiga ma councils e mafai ai ona faatau ese mai fale nei, ese ai le faatupeina o poloketi o lo o taulai i le fausia o ngā paipa malolosi mo puipuiga i nisi o nuu. E le o maoti pe faafefea ona faatupe pau o lea o lo o faasolo iloiloga ma o lo o faatali atonu o vaiaso o i luma. Ae i Aukilani lea foi o lo o faatali pea le toatele o aiga, aemaise lava i le itu i Sisifo, o le aso 12 o le masina lenei lea ua faailoa mai e fono ai aiga ma le Auckland Council. Ua maea le savali a aiga ma uo i latou e oo mai i le aso e le i toe maua lava, a o nisi na fasi o tia. O le savali ananafi agai i Palemene na talo lea ma tuufaatasia e le tinā o le tamaitai ia Brianna Muriwai, lea ua 9 masina e le i toe maua. O se savali e le i faigofie mo le toatele o i latou na auai ai, ona o le faigatā o le leiloa po o fea o i ai, ae pe aisea foi na susunu ai nisi o latou tagata ma fasi o tia. O le Minisita o Faamasinoga Kiri Allan, lea na talia mai ai le savali ma ua faailoa foi e Allan e i ai itu atonu ua lape ai, ma o le a ia toe silasila ai foi po o le a se isi suiga e mafai ona lagolago ai aiga mafatia. Mai sui o le au savavali, na faaalia le agaga fiafia i le faaavanoa mai o le taimi o le Minisita, aemaise o le amanaia o i latou. Ma tala mulimuli, tuufeanu ma tau faamatau tagata faigaluega o lo o faia auala i Waikato, ona o le lē fiafia o avetaavale i le poloka o auala. O konekarate nei o lo o toe faaleleia se vaega o le State Highway 1 agai i le Waikato Expressway, ma i tala mai le Waka Kotahi, o uiga nei ua faia e nisi o avetaavale lē lava le onosai i taimi na poloka ai femalagaaiga. O lea sa na o le tasi le leine faaaoga i itu ala uma e lua, ma o le atili lē fiafia ai lea o le toatele. Mai le Fletcher e ana le aufaigaluega, ua na o le atili faaopoopo ai o le taimi e fai ai auala, ma o lana ia lava faamuamua o lana aufaigaluega, ma e lē fetaui le faia fua o tagata galulue, o lea foi e fai a latou galuega. Mai le Waka Kotahi, o se faanoanoaga aemaise o le toatele o i latou nei e galulue i poloketi nei, o tagata lava e nonofo i nuu nei po o o latou lava tuaoi. O tala na o lenei taeao, manuia le aso.